Bab-el-Oued, reine de quartier. À cause du travail de mon père, une fois encore, nous dûmes déménager. Nous quittions la Cantera pour habiter à Bab-el-Oued. Je venais d'avoir 7 ans et j'en paraissais 10. Les usages de ce quartier et de cette rue étaient particuliers. Tout enfant nouvel arrivé, garçon ou fille, devait aussitôt se mesurer avec celui ou celle qui détenait le titre honorifique de roi ou de reine. C'était une coutume qui ne pouvait être enfreinte si l'on voulait obtenir le droit de cité. Donc le roi, il s'appelait Coco, un garçon de 15 ans environ, trapu, sympathique, sicilien comme moi, m'arrêta dans la rue ce jour-là. Il était entouré de ses ministres. Impressionné, car ils avaient l'air sérieux et sévères, je fus mise en demeure d'exécuter sur le champ la coutume ancestrale. Un combat singulier. Déjà, entourée de dignitaires de la cour des enfants de Bab-el-Oued, la reine s'avançait, orgueilleuse, impérieuse, sûre d'elle. Grande brune de 12 ans environ, elle semblait robuste et bien déterminée à ne céder son titre à quiconque. Elle arrivait à ma hauteur, quand par je ne sais trop quelle association d'idées, je remarquai tout à la fois qu'elle portait une bien belle robe en broderie anglaise blanche et que le sol, à la suite de pluies incessantes, était couvert de boue. La reine me provoqua, sans attendre. Selon une coutume locale, elle déposa un fétu de paille sur son épaule et me défia de le lui enlever. Elle se campa fermement, les poings sur les hanches, roc apparemment inébranlable. Tous les enfants de la rue s'étaient groupés autour de nous. Ils faisaient silence, les yeux fixés sur moi. Ils allaient voir ce qu'ils allaient voir. Je bondis sur mon adversaire et lui enserrai la gorge au creux de mon bras. Profitant de mon effet de surprise, j'accrus ma pression jusqu'à ce que d'un violent mouvement d'épaule, je la renverse et la fasse choir sur le sol où je la maintins un bon moment, les 2 épaules dans la boue. Quand enfin je lui permis de se relever, sa jolie robe blanche n'était plus qu'une triste nippe maculée et ruisselante. Piteuse et détrônée, sans demander son reste, la reine déchue s'en fut en courant sous les colibrets et les rires de tous. Pour moi, le moment était solennel. Toujours entouré de ses ministres, Coco s'avança et après m'avoir donné l'accolade sous les ovations, il me sacra aussitôt nouvelle reine du quartier.